Asaram Bari o Mann Ki Baat khlai tongma jaga o bokhokjakmani, aboni yagulo je chairman case kwlaikha bini bihikno romphre sokpre khlaijakmani tai Jompui Jola o bulai toklai wnglaimani jaga o Tipra Motha bai BJP kok silchalaikha jono waisa, phiyaba nukjago kahaino hai Tipra Motha party bokhokjakmani, sokchajakmani, silai twi sikrijakmani, silai phungtam kokmani hai kotorma koktwma kasai phaiokha 12 Takarjola constituency ni bising khopjaknai Langma Hati o. Aroni Tipra Motha party office bo haino sokchajakkha, tai phungtam silai kokjakkha nokha saka naisawi themrang rok bai. Abono twino local MLA Biswajit Koloi, MDC Ganesh Debbarma, YTF ni GS, YTF ni Central President Suraj Debbarma tai Sotro Golaghati ni MLA Manob Debbarma songrok thangwi visit khlaikha. O Takarjola constituency amchaio yang ya khe yang obo hai tabuk twrwk twrwk pirjagwi tongo, sokchalaimung, silai koklaimung, sikrilaimung. Bwskangni TTAADC election ni sal saklaiya phiyaba tabuk wnglai tonglaikha paharno dokhol khlainani lorai. O chobao sabo kwplai wngnai abo tabuk urumuru phwnangkhaino da manno, lukurok tamo uansugwi tong? Obo hai patimung bai tamo bujinai lukurok? Abogwi lukurok tabuk dugan dugano salai tongbaikha, bulai toklai khema bai sabo se vote rwnani, swbai sukrub khema bai sabo vote rwnani. Phiyaba Bubagrani twiphang bai je TTAADC sorkar khlai tongmani, bini o sorkarno kena nangnai rokno o samung khlai tongna hwnwi bo kha kalai salai tonglaikha. Tai je aro tini manjagwi nai MLA, MDC rok bo haino kok silchalaikha je obo hai samung sitra bai kwrwngjak, borokno phiyokjak glak, nai tongo, tai obo hai samung khaima bai vote kwplai wng glak hwnwi. Aisa sir, tini bo thaio hai khe tamni bagwi party office sopaijak amo? Hambai rwo chini media rokno. Bishesh khlai chwng oro 17 nong Takarjola Janmabhoomi ADC constituency amchaini chini oro Langmani Hati. Oro chini agi je nirbachon ni chwng je party office tang tongmani. O jaga o miya prai horni 11ta, 11ta khe 10:45 obo hai. Just jora o. O gana gini bebak borok kubun thwi tongbai o. Para ba. Achomsa tin charta bike no, gari khungsa. Obo hai khe phaiwi borok oro party office soklangkha. Party office o chini kwbangma flag tongo. Hai khe chini oro je chini India flag rok tongo. Aborok sudda borok tongo, sogwi tongo. Hwnkhe abo to chwng to tabuk party office soknai bolte party ni borok nwngnai. Tei alada tongo la. Boni bagwi chwng tak sabno doubt khainai. Karon chwng nugwi tongo. Thanai koyek dino chini Jompui Jora, Takarjora, same obostha. Chini nukhungo, mane chini Tipra Mothani supporter, bini nukhungo bum rijakma rok chwng sai mano. Erpore chwng tabuk je Tokchaya, aro bo chwng sai mano. Obo hai kheno tabuk BJP rok swi kobor hai jara je area o tongnai masa manwi khoroksa khoroknwi BJP tongwi tongnai rok. Borok omo hai kheno waijawi sudu chokranto khainani hai khe borokno confuse khlainani bagwi kobor hai khe guri tongmani chwng sai mankha. Boni bagwi party office kwcham tongmani use bo khaijak je nirbachon party office tongmani. O jaga chini je manwi romjak tongmani o jaga o hor sunwi kerosene petrol wi hor sunwi oro petrol bottle hai khe nini kerosene obo hai khe bo mankha. Boni bagwi o je gana o dokan ri tongnai bo aro thwi tongma ba. Bo sai manai, abono borok bwtharwi narwkha. Abo bwtharmani bo borok omo hai, borok rokno swnghorwi bwtharnai de, bwtharya borok pathor bwtharya hwnkhe bini dokan khamchinai. O obostha tongwi bo bwtharwi narwkha, tabuk je o jaga o chwng sai manmani hwnkhe obo chini dorono abo direct BJP ni borok rokno omo hai khe tei kebo kunu rajniti dol rok khaiya. Boni bagwi oro je khoroknwi khoroktham je BJP wng guri tongnai rok, o bongni akol thani chwng oro nukha. Tei oro aphuru bo ang phai visit khlai thangkha. Obo bo same obostha. Bo Tipra Motha khaio hwnwi chwng tabuk ekdom proof wngkha. Tipra Motha khainai rok hwnkhe tei chikon chikon khoti khaijak kha, mane o hor sal phano dokan pat rok risi manglakha area obo hai obostha se phai chwng. Tei bo oro nukha chwng. Oro kaisa chini dokan kwtal tang tongmani, Hulu Debbarma. Bini dokan khe half wall khai tisajak tin ri, o tin le tangwi tanlang. O to dokan bo chengya kho, manthai hwna buya, sokthai hwna buya, dokan se chengya kho. Tangwi se tong kho. Omno poito yak rwlangno. Omo hai khe o Tiprasa rok swngcharo tongnani. Kunu mane bahai khe se tongsinai Tiprasa rok. Nijira bai nijira omo hai mang wnglai tongkha. Hwnkhe obo to jara je sakani tongnai rok chwng bukhuk bai khe to kok kaham kaham khnao. Bo bo Tiprasa, bo bo Tiprasa, bo bo Tiprasa, obo khe Tiprasa ya, obo Tiprasa nam chemle, obo jodi bwtharya muktwi thangmani jora hwnkhe, nok phang jodi muktwi thangmani jora hwnkhe, sompurno bini nok sesung khamo, dukan sesung khamo, obo hai kheno oro bo khlaijak tongo. Boni bagwi tabuk ma sachinai aswk soinani mote, tei chini kheno tei. Acha, sir, norok to Tipra Motha hai khe BJP, IPFT, tabuk thansa khe alliance khe se norok khlaiwi tongma ba, nokni bisingo tamo huijak koktwma tong? Huijak to tamo sanai chwng to oro. Tiprasa rokno, Tiprasa rok to ta oro Maharaj no hamjagwi Tipra Motha rok to joto area tongnai Tiprasa rok Maharaj no hamjagwi support khai tongo. O jaga protekta area o jara je Jonojati Morcha, hai khe BJP ni kaisa songothon, borok to o jaga o yak rwi maliya, phan maliya, phan paiya wng tongmani bagwi huijak huijagwi om hai khainani. Tei bo chwng oro khnakha silai, silai koklango, sabno kok, phoka koklango, sabno kok, norok agi bo saimano Dukmali rogo tamo wngkha norok khna khna, sabo silai kok. Je borok om hai khe guri tongnai, je borok culprit, je hamya sitra, mafia, thokogwi chanai, haino buino domki rwi chanai, bongni ni chak oro Tipra Mothani supporter rokno hor horo phaiwi sikiriwi tang khotong. Abo se nai bwle, phiya ba tini ma sao. Ang swkang Jampuijala bum rijak phuru ma sakha. Tai unsukjaknai jora kwrwi. Unsukjaknai jaga kwrwi kha. Jodi obo hai wngkhai, chwng tini oro saimano Maharaj, Maharaj bo khnajak, Maharaj bai tamo khlainai, Maharaj no chwng obo to knowledge rwnai, knowledge Maharaj tamo wngnai chwng saimano Maharaj, jodi tamo hwn abono sanai chwng janokma pore, baki podokhep chwng nanai. Phiya ba je omo hai khlaijak tongmani, oro chwng local ni tei khobor mankha, borok to oro je borok rokno kisa borok ni idea wngkha, obo hai kheno chwng je borok no obo haino, chwng aboni bagwi chwng FIR rok ma khlai. Hai khe to chini problem phainai. Nwng omo hai khe bono sujuk ri tong hwnkhe chwng bahai khe wngnai ba? Boni bagwi obono kok kaham borok rok kunu rajniti Tipra Motha support khai khe bini dukan soknai, bini nok sok thanai, musuk sok tannai, abo tongwi maliya ble. Obono bahai khe chwng sojjo khai mana hino. Acha sir, oro koita dukan no khoti wngkha? Oro to chwng oboni swkang chini khoroksa Kartik Debbarmani. Bini o dino no mal tubo ang dino phai tongkha prai 6 hoite 7 lakh. Bini mal total tabuk norok nukha, nong media twi nukha, bebak sogwi manam tongkha, piyaj, alu je tongmani abo kaisa thang rakha. Tabuk to je kaisa chini oro Phulo Debbarma bo to tangwi se tongkha dukan. Bini bera je tin rwi tongmani kwtal no poito tan lango. Erpore oro je party office kwcham obo to nirbachon ni je party office se o kwchamo sokka bolte o gana ni je dukan bo Tipra Motha support khaio. Bini bo khoti wngthok bono phunugwi hai khe phunugwi khlai nai mani. Je tanjani khe beng Tipra Motha khainai rok. Tipra Motha khainai, Tipra Motha no simi nai khlai tongo. Tai baki joto ta to Tripura o to mani ta mani sade je chini pahar bijing to khoroksa khoroknwi para rogo tongo, tai bebak Tipra Motha Maharaj support le. Obo haino naino borok sikirano je kesen, je chukya walai suklai kwrwi, bono naino sujugo borok khaio. Oboni bagwi obono bondo khaiya khe chwng oboni bagwi podokhep nanai chwng tini alochona khlaina tamo khainai. Chwng obono chwng alochona ni madhyome joto kisu sanai hai khe chwng tabuk advance nang tini khaimya. Chwng oboni bagwi chini high level o chini je tongmani je bono boni dismar, bono permission manai tamo khainai khaiya. High level no swngmani pore no chwng baki tamo khainai. Hambai sir. Tini oro phainok phaikha party office sok rwjakmani no twinai. Hingkhe tini bo bahai rok khe nwng khna phaikha sir ano. Belai hambai chini media rokno. Mo actually Langmahati assembly hingkha hingkhe Takarjala constituency khobjago. Mo bazar ni mung belai khnajago actually. Mo Langmahati mane Kokborok bai emon bhabe swnamjakha. Mo idea bo khub kaham no. Tabo just kaisa growing market ni bisingo mo kaisa khobjago. Oro chini kaisa party office, nirbachoni party office tongmani actually. Thangnai assembly Bidhan Sabha o no mo assembly election o no o party bo swnamjakmani. Khe chini party borok rok phaibo kuthumlai oro no tongo prai no. Oro miya horni prai almost 11, mane 10:45 to 11 ni bisingo oro chini oro flag, banner, festoon om hai rok tongmani. Hingkhe kuno ekta dol ni bude duskriti borok rok oro phaiwi kerosene, petrol bai habwi lathi riwi usta riwi nini tamni dara bai kuki rok bai budai puro tankha, tanchikha. Hingkhe om hai khe ulo sogwi kwlang thangkha. Gobok chu actually tini simi ya, 2-3 din swkang bo haino Takarjala o bom khitarjakha. Oro chini Kartik Debbarma ni dugan no bo chwng asa khaio omo kuno kuno chokranto bai sokha. Tai dugan kaham chini oro tongmani kwtal tangwi tongmani. Oborok no bo tanchi kwlang thangbaikha. Omo kaje omorokni bokhorok ang uansugo normal ya. Ar plus tini hai dino ma sama komo se mo kaisa political kaisa chokranto choli tong. Chini bubagra kendro sorkar bai je kok sai tongmani, je kendro bai je halok ekta boi tongmani, obono nosto khainani bagwi oroni jara phatar hani phainai rok, jemon age melar matni hoite planning swnamjago, tabuk same bhabe noksa toiri khaiwi, planning khaiwi, Tipra Motha bai je central ni ba BJP ni je halokno swkaknani bagwi ekta sokranto choli tongo, obo srai se chwng nugo. Omo sudu Takarjala amchai simi ya, nok nuk khna o khe Assambari ni je gotona, kwbangma jaga bikhipto gotona wngwi tongo. Oborok wngkha kaisa pura planning. Acha dara je miya o jaga o je party office sokjakma jaga o je silai khorang rok khna o mane abo bwswk tei kubui. Thik a somoi wngno horni 10ta 45 ba 50 rok wngnai. Hwnkhe aboni age hwnkhe ang kutung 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 udo, hwnkhe musuk bo masa phiyokjak bwla. Hwnkhe swi bok bok swngkha, swi tamni swngkha de aswk hwnwi ang nokla nokhorkha. Thik aboni 10 hoite 15 minute pore wngkhano. Hwnkhe yakni naising mani borok khoroknwi gari kula gari sobdo khna kha. Hwnkhe logi gari ni logi scooty ba bike tongmano. Hwnkhe hojalai hai nukho kha, tei naisingwi tongmani, tamo ma khaini tongmani. Hwnkhe naising tongkha kisa, phegwi naising kha, hwnkhe silai awas hai khna kha. Tin phung hai kok kha. Hwnkhe aphuru kheno ang haite haite no dogano rwdi tongo, lama khainai kumui chin kumui kisu. Hwnkhe ang bono call khaimani call habliya. Hwnkhe sate sate tei aswk no ganani number tongo, chini gauroni. Hwnkhe bono call khaikha, "Bhatija, nwng kunu sobdo da man, tamo party office o hor hai silai rok hokka hokka sa?" Hwnkhe, "Ih," hinwi khna hokha bobo. Hwnkhe ang pore kheno kunu bising call khaikha, hwnkhe jotono phaibainai 10-15 minute pore khe chwng jotono oro phailaikha, nailaikha, hor chwng tongkha party office o. Hwnkhe kumui no sakha, twi de tong twi tugure hinwi balting bai ang logini twi bo khlai rwkha ta party office o. Oh. Aswkno ta. Mane emna khe o gothona wngmani hinkhe? Gothona wngmani hinkhe 10ta 45, 50 hai rwngo. Oh. Borokni koijon hai borok rok tongna, norok kebni phini siniya na? Kebni siniya, ang chwng class kirimani bisingtwi nokni bo nongkhorok liya. Oh. Yang tei sini naisingwi tongkha tei bising. Mane silai khorang khnawi ne ongkhorok liya ta na? Oh. Tei tam tam wngkha ar pore? A pore hwnkhe borok last digi bo Thanapur tei phungsa hai kok kha. Amo phung tong kok, mar mar phung kok kha. Thanapur borok gari sobdo khna rwkhe khe, scooty ni sobdo tongo, scooty rok, bike rok, khungsa khungnwi rok nai logi. Omo khe nwng tam rok hinwi uansuk omo rokno mane? Omo to tam hinwi uansuknai. Chwng bo tam sajinai babo. Hwnkhe bo to party party da wngkha, abo sai manliya. Jokhon te party office, Tipra Mothani party office sokjak hwnkhe to, party office sokjak hwnkhe to, tar mane no bo party party ni wngwi mano, omo hai rok uansuk ta na? Borokni dara no. Emne khe dara nini sinimung? Ani bumung Sukumar. Oh. Omo tamo kami kwlai mo? Omo khe Langma Hati bwskangni abo ani dogan bai gana gana. Oh. Norok tabuk phano nai mano, ar borok hor brum brum wngwi sakuru. Tei gana ar chakmano bwswk kaisa kwchwng thangmani ang poito belai hochai tongkha. Oh. Abo phano puruk nai mano. Omo hwnkhe Langma Hati na? Langma Hati. Omo 12 Takarjala khobjak. 12 Takarjala area. Oh, oh. Nokni ponchayat khe? Oboni ponchayat hwnkhe iko Poschim Gurpur, oi Pharam Bazar o ta ponchayat. Acha. Belai khe hambai dara.